Eestis keelatakse sõjakuritegudega seotud sümbolite kasutamine. Seega saab Georgi lindi ja Z-märgi eksponeerimine avalikus ruumis väärteona karistatavaks. See võib tuua kaasa kuni 32 000 eurose rahalise trahvi või aresti. Suuremad karistused ootavad ees aga neid, kes agressori relvajõude toetavad või nendega liituvad. Ukraina sõja alguses saati on politseid teavitatud 80 juhtumil, mil Z-märki või Georgi linti on kasutatud rahva hirmutamiseks või sõja propageerimiseks. Paraku pole need olnud vaid noorte halb arusaam naljast, vaid reaalne sõjapooldamise avaldus. Pigem inimesed ikkagi teavad, mida nad teevad. Et inimesed tõepoolest on toetanud seda sõda seal ja Eestis agressori tegevust ja see on väga kurb ja vaadata, et inimesed selliselt tunnevad ja selliselt väljendavad, et see on nende jaoks normaalne, mis seal toimub. Kuigi arvatakse, et algselt võist Z-täht markeerida liikumissuunda, siis tänaseks on sellest saanud sümbol Putini ja Vene armee toetuseks. Sama tähendus on kandunud ka kunagi prestiisikale sümbolile Georgi lindile. Kirustama peab kindlasti. Igal inimesel siis on liiga palju valikuid ja see asi jääb nagu otsustamata ikkagi. Igasugune need Z-märgid ja Georgi lindid ja muud sellised agressiooni õhutavad asjad mulle ei meeldi. See näitab meie enda riigi sisest julgeoleku riski tegelikult. Kuigi Z-märgi kasutamine keelatakse propagandistlikel eesmärkidel, ei tasu siiski hakata neid otsima igapäeva elust, nagu näiteks firma logodelt või reklaamidest. Inimesed on häiritud ka firmamärkidel kujutatud Z-tähtedest, kuid igapäevane kasutus väärteo alla ei käi. Sümboli ohtlikkus tuleneb selle kasutamise kontekstist. Vaenuliku sümboolika kasutamine ei ole kohane ka 9. mail. Oleme realistid, selle aasta nii-öelda kontekst 9. mai vaates on hoopis midagi muud. Lähedaste hukkunute mälestamine kalmistul on täiesti mõistetav, aga teeme seda väärikalt. Lähme 9. mail kalmistule, viime lilled, asetame mälestussamba juurde, hauasamba juurde ja lähme liigume rahulikult edasi. Teeme seda väärikalt, ärme seda tee suure tähistamise egiidial, ärme seda tee vaenuliku sümboolikaga, ärme tee seda läbi organiseeritud ürituste koosolekute rongkäikudena. See ei ole mitte kuidagi kohane. Politsei teeb ennetavad tööd 9. maiga seoses juba praegu ning siseminister rõhutab, et tallinlased muretsema ei pea. Tallinn liigub suurhaigla projekti rajamisega edasi. Kuigi valitsusele on esitatud linna poolt palve teha Tallinna haigla rajamisega koostööd, kus riik eraldaks lisaeelarvest 50 miljonit eurot, ei ole see ettepanek valitsuses arutusele jõudnud. Tallinn plaanib sellegi poolest haigla kriisivõimekaks ehitada ja rajada sinna ka pommivarjendi. Tallinnas pole ühtki haiglat, mis oleks praegu sõjaks valmis. Meie haiglat pole ka selle eesmärgil ehitatud. Ka niinimetatud riiklikes plaanides on haigla nagu jäänud üksinda oma pead. See tähendab seda, et kõrgemal tasandil ei ole küll näinud ühtegi tegevuskava plaani, kuidas evakueerida üks haigla. Me nagu kogu aeg eeldasime ja planeerisime ennast sellises suunas, et meile hakkab palju patsientid olema. Eks siis meile tulevad ohvrid, aga ka see, et me võime ise ohvrid olla, see on jah, natukene jäänud fookusest välja, et oleme liiga kaua elanud heaolu ühiskonnas. Tallinna linnavalitsus asutas sihtasutuse Tallinna haigla arendus. See koordineerib meditsiinilinnaku rajamist ja ehitustöid. Haigla sövise ja välisvõrkude ehitus peaks algama juba järgmisel aastal. Seepärast tuldi tagasi esialgse plaani juurde ehitada haiglale maa alla lisakorrus. Linn saatis valitsusele palve eraldada lisaeelarvest ligi 50 miljonit eurot. Me projekteerimisega liigume edasi. Näeme, et projekteerimise käigus ka lisakorruseid. Sest ka see vajadus meie arvates on strateegilise tähendusega ja tegelikult viimased kriisid seda näitavad, nii koronakriis kui ka sõda Ukrainas, et me peame olema valmis erinevateks senaariumiteks. Valitsusjuht Kaja Kallas ütles, et ta pole ise kõiki ettepanekuid läbi vaadanud, aga praegu küsimust Tallinna haiglast laual ei ole. Ka rahandusminister Keit Pentus-Rosimannus räägib vaid kunagise plaani Euroopa rahadest. Tallinna linn on kinnitanud, et nad suudavad selles plaanitud ajakavas ja plaanitud eelarves Tallinna haigla valmis ehitada. Selle kinnituse me oleme andnud Euroopa Komisjonile ja selle plaani järgi me praegu liigume. Käivitamisega seotud kulude katmiseks annab linn sihtasutusele rahalise sissemaksena 1,2 miljonit eurot.
Meriväljal valmib uus ja energiasäästlik lasteaed, mis vastab igati 21. sajandi tingimustele. Uus maja mahutab rohkem lapsi ning pakub suuremaid võimalusi õppetegevusteks. Lasteaias on mõeldud ka erivajadustega lastele. Uus Merivälja lasteaed, mille ehituse juures on nüüdseks saavutatud maksimum kõrgus ja põhjus pidada ka sarikapidu, hakkab praeguse 150 lapse asemel mahutama 10 rühma ehk 240 piirkonna last. Uus maja saab olema energiasäästlik ja lapsesõbralik. Uued ja paremad tingimused luuakse nii personalile kui õppetegevuseks. Üks uus muudatus on meil laste köök. See on siis õpperuum, kus lapsed saavad ise uurida ja samamoodi ka robootikaruum, kus lapsed saavad robootikaalaseid teadmisi arendada. Lasteaia suurus on ligemale 3000 ruutmeetrit, kahekordne ja maja konstruktiivne karp on kokku saanud ja oleme nüüd töödega siis juba sisse liikunud ja ootame kevad, et saaks väljas juba mänguväljakutega alustada. Kuigi Pirita on üks väiksema elanike arvuga linnaosa Tallinnas, on nõudlus lasteaia kohtade järele suur, mida pisut leevendab ka Merivälja lasteaia uus hoone. Küll on meil see, et meil on elavad siin noorpered. Ja meil on selle väikse linnaosa elanikarvu peale ikkagi sündimus kõige suurem. Ja see tähendab seda, et piritalased tahavad, et siin elada ja siia koolidesse oma lapsi paigutada. Selle aasta jooksul on Tallinna linnal plaan kas uuendada või ehitada uued majad kokku 6 lasteaiale. Plaaniga loodetakse ka edasi minna sõltumata keerulistest olukordadest ehitussektoris. Loomulikult me saame aru, et me ei saa loobuda ehitamisest, me ei saa loobuda remontimisest ja ei saa lihtsalt öelda, et me nüüd mitte midagi ei tee, näiteks aasta kaks, sellepärast, et hinnad on liiga kõrged. Merivälja lasteaia ehitustööd lõpevad tänavu oktoobris ja siis asutakse hoonet ka sisustama. Kas teie ootate kuud lasteaia? Ja. Miks te ootate? Sest siis me tuleme vaata enda lasteaeda tagasi. Rail Baltica projekt muudab Ülemiste keskuse pealinna kaasaegsaimaks transpordikeskuseks. Planeering on tänase seisuga kinnitatud. Nii mastaapne arendusprojekt annab pealinnale lausa uue näo. Praegu pööratakse suuremat tähelepanu sellele, kuidas planeeringuga müratase piirkonnas ei tõuseks. Tallinna linnavalitsus kinnitas Ülemiste ühisterminali detailplaneeringu, mille osas Terviseamet otsest heakskiitu ei andnud, viidates muudatustega kaasnevale mürareostusele. Planeeringu lahendusega see kavandatav trammide ohustress tegelikult mürataseme olulist kasvu kaasa ei too. Küll aga on see müratase tõesti suur. Kõrge müratase tuleneb Peterburi maanteest ja sealsest liiklusest. Juba praegu on Peterburi maante äärsete hoonete ümber müratase lubatust veidi kõrgem. Seega tuleb Terviseameti hinnangul ühisterminali planeerides kavandada tegevused ümber nii, et müra mitte mingil juhul enam juurde ei tekiks. Või siis suunata näiteks mingisugused ärasõiduteed mujale variantina. Müratõkkaseinad on ka muidugi variant, aga need tuvad olema ikkagi mõistlikud ja lahendatavad olukorrad, et igale poole müratõkke seina kahjuks jah ei saa rajada. Nüüd koostöös me jätkamegi sellele nii-öelda murele lahenduse otsimist, et koostöös siis oma ametitega ja ka kindlasti Terviseametiga. Milline saab olema sobivaim viis, kuidas täiendav mürareostus ära hoitakse ja ehk annab seal müradaset veelgi vähendada, seda näitab tulevik. Linnavalitsuse poolt kinnitatud detailplaneeringu avalik väljapanek on kavandatud tänavu mai esimesse poolde ning planeeringu avalik arutelu, milles osalevad ka kohalikud elanikud, toimub juunikuus. Pikalt ilma korraliku filmivaatamise võimaluseta olnud Põhja-Tallinn saab värskelt valminud kinosaali. Noblessneris asuv Kai kino on Sõpruse kino väikevend, kus hakatakse filme näitama lausa iga päev. See on ka teadaolevalt maailma kõige mereäärsem kino. Kas oled kunagi mõelnud, miks Põhja-Tallinnas kino pole? Sa pead sõitma kesklinna, vanalinna või Mustamäele. Nüüd muutub kõik, sest kinosõprus avab uue kinosaali Noblessneris. Maailma mereäärseim kino. 70 kohta. Linna parim akustika. Oi, te kujuta ettegi, kui raskem filmitreileri tüübi häält järgi teha. Aga uus kinosaal Noblessneris on tõsiasi ja seal, kus on inimesed, on ka sõprus. See on kõige mereäärsem kino üldse, ma arvan, maailmas. Lisaks siis kinole saab siis nautida siis häid päikse loojangud ja tõuse. Teega siis kogu maja tegelikult on üks suur selline
mesipuu, et siin on kunst, kino ja söök koos. Sõprus on ajalooliselt olnud kahe saaliga. Ühes neist tegutseb hetkel ööklubi. Kai saalis on 70 istekohta ja lisaks ka padjad, et saaks täielikus rahust chillida. Indrek Kase lausub siiralt, et säärased kogukonnakinod on tulevik. Meie publikut elab siis väga palju, et eks ma arvan, see on selline trend ka, et tekib sellised väiksemad kogukonnakinos, et eks Kalamajas on nagu kino õhtud ja kino see ikka näetud, aga sest regulaarselt kino, kuhu saaks iga päev tulla, seda siiamaan ei ole. Et, ja siis me selle tühimiku nüüd täidame. Sõpruse kinohoomikud Ukraina lastele jätkavad nii Vanalinnas kui Noblessneris uue filmivalikuga. Kai saal tehakse lahti järgmisel kolmapäeval. Avafilm on Alljumalad, mida näebki esimesel nädalal vaid seal.